About the difference Ngekwehluka ke between a spiritual gift, ngemehluko emkhatsini wesipho samoya no, a spiritual gift isipho sakamoya and a gift of the Holy Spirit. Nesipho samoya longcwele. Amen. And we said that Sithe ke there are people who are gifted kunebantu labaphiwe spiritually. Ngekwakamoya. Hallelujah. Amen. Amen. So because a person is spiritually gifted Ngekuthi nje umuntu uphiwe nje does not ngokwamoya, mean they are working with the Holy Spirit. Akusho ke ukuthi usebenza namoya We longcwele. said that there are people Sithe ke kunebantu that grew up with special gifts. labakhula banetipho tsite. Some they grew up being able to dream. Labanye bakhula nje bakhona kuphupha. Some grew up being able to see visions. Labanye bakhula bakhona nje kubona imibono. Some are healers. Labanye It's bayaphilisa. all in the blood. Kula ngatini yabo. They were given a spiritual gift. Baniketwa nje sipho sakamoya. I will go on to say Ngitawuchubeka kithi ke there are families kunemindeni and their surnames futhi ke kunetibongo that are given certain powers. letiniketwe nje emandla There is tsite. this thing that we call a generational blessing. Kunalapho lekuthiwa ke sibusiso nje sesitukulwane. Amen. So as much as there are generational curses, Kuseneticalekiso nje there is also generational blessings. Futhi ke kunetibusiso nje taleso situkulwane. Ah, hallelujah. Amen. So you have to understand that in your family Ufuna ukuconze ke ukuthi emndenini there are wakho curses. kuneticalekiso Amen. That are moving from one generation to another letihamba kusuka esitukulwaneni lesi siye kulesi through the blood. ngale ngadi. Amen. Hallelujah. What are those curses? Yini ke lecalekiso? These are limitations. Leyo lecalekiso kule These mikhawulo are sicknesses, kugula nje disabilities. kukhubateka. Sometimes it's mental disturbance. Ngalesi isikhathi nje kungaphili kahle Amen. engcweleni. Sometimes it's bad luck. Ngalesi isikhathi nje mabhadi. Hallelujah. Amen. We can go on and on. Singachubeka sichubeke. So when you come to Christ, Uma uta ke you Christ receive tools umukela ke nange to mathulusi deal with the curses in your family ekuthenini usebenze nalecalekiso so emndenini that wakho they don't continue to your children. kuze ukuthi tingachubekeli kubantu ababo. Are you hearing what I'm saying? Hallelujah. Amen. So the blood of Jesus Lengati ke yaJesu gives us power isinikete amandla over generational curses. etikwale licalekiso But temndeni. also there are generational blessings. Kodwa ke kunetibusiso ke temndeni Hallelujah. Amen. That are moving from father to son letisuka ke kubabe tendvodza generationally. Ngekwetukulwane. Are you hearing me? And Hallelujah. most of the time we focus on generational curses, Esikhathini esiningi sinaka ke lecalekiso nje but we don't tetukulwane. Recognize generational blessings. Kodwa ke asinaki letitukule ngathi letibusiso ke tetukulwane. That is why Ngiko ke two people can start a business. Abantu ababili bangacala ibhizinisi. Amen. Amen. Sell clothes. Bathengise The timpahla. other person can make 10,000 every week. Lo lomnye angenta 10,000 njalo And the ngeviki. other person can like even give people a skoloto. Lo lomunye ke angenta abantu nje Hallelujah. ababhekise. You're like, "No, take on credit." Athi ke thathani And they ngebhokisi. never pay. Bangabhadali. Both of them are giving people on credit. Bobabili bayababhukisa But laba. this one person, they pay. Kodwa lo lomnye bambhadala The yena. other person, they don't pay. Kodwa lo lomnye It is bambhadala. because the other person Kulothi lo lomnye umuntu has a generational blessing. unesibusiso nje In other words, setitukulwane. there is a gift of business Kunesipho that sebhizinisi is within the person lesilangekhathi that kulomuntu causes them lesenta to labantu prosper when they do business. lesenta lo muntu aphumelele manje. So you find that some of us, ukhanza sithi abanye we have to bethu pray very hard. Kumele sithandaze kakhulu. Let me give you an example. Aseke nibekisele nje. There are people Kunebantu that there are pastors kunebafundisi that have got the gift of people. Labanesipho nje sebantu. Hallelujah. Amen. When they put a tent, Uma ngabheka nje lithende people come in numbers. Bantu bayeta ngetinombolo. Are you hearing me? Niyangiva? Hallelujah. Things happen. Tintfo nje tiyenteka. I've got people like that that I know. Nginebantu abanjalo engibathiyo. Hallelujah. That are just blessed with people. Bantu labaphiwe nje bantu. They can watch TV all day, Bangabukela i-TV lonke nje but ilanga. when they come here, Kodwa makafika la people come in numbers. bantu beta ngetinombolo. Then there is some of us, Bese ke kuba nalabanye we bethu have to pray kumele sithandaze very hard kakhulu for things to happen. ukuze tintfo So you tenteke. need to understand Kudingake uconze the genetic makeup of your family. Le ndlela ke umndeni wakho lowakhiwe ngayo. Are you hearing me? Amen. It's very important. Kumcoka ke That is lokho. why sometimes Yiko ke ngalesinye a isikhathi person can be delayed umuntu by angabambeleleka not knowing their surname. ngekuthi angasathi isibongo sakhe. Amen. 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 Hallelujah. Because by not knowing their surname, Ngoba ngekungasathi isibongo they sakho, are tapping into the wrong frequency. uye bese ke sowungena ke kulesiteshi Are you lesi-wrong. hearing what I'm saying? Hallelujah. Have you ever heard people saying Nake nabeva yini bantu that I didn't know my surname bengingasathi isibongo and I was sami. struggling? Futhi And bengisoke then I found my surname, ngabe sengiyasithola ke isibongo found my sami. family. Ngathola nemndeni Didn't wami. do anything. Kude lengakwenza. Just they embraced the person, Kuthi nje bamemukela showed the person love. bamkhombisa thando. Amen. And Amen. immediately things open. Lapho ke dabe setintfo These are tiyavuleka. spiritual things Tintfo tamoya that are very deep, letijule that kakhulu. sometimes are hard to understand. Le ngalesi sikhathi kulukhulu Why ukucondza. is it the person does not prosper? Yini lo mfu ukuthi angaphumeleli? Then you find that there is somebody Ukhanze ke ukuthi does kunemuntu not know their surname. akasadi nesibongo sakhe. Hallelujah. Amen. And they prosper. Yena uyaphumelela. Amen. Amen. They have cattle, Banetinkomo, they have cars. banetimoto, Hallelujah. They have houses. banetindlu. But they are using the same name of their mother. Kodwa basebenzisa isibongo samakwabo. Amen. When you talk about such things, Uma ukhuluma ngetinto they don't etinjalo, understand. Why? Because in the blood, kulothi kule ngadi there is a generational blessing. kunesibusiso nje Even though he sethukulwane. doesn't know Noma yena angazi his surname, isibongo but he's sakhe, still prospering. kodwa solo Are you uyaphumelela. getting what I'm saying? So there are some spiritual things Ngoba ke kunetinto that takamoya sometimes it's very hard to understand. lekulukhuni ke ukuthi That conde. sometimes I will pray for you Kuthi ke and you ngingakuthandazela are not receiving ungamukeli until the Holy Spirit explains aze moya ogcwele that, achaze okay, this one ukuthi lo is from this surname uchamuka kunasi and isibongo in this family la kulo mndeni there lo is ABC. kunanaku nanaku. Are you hearing me? Amen. Then I start to pray for you accordingly. Bese ngiyacala ke ukuthandazela. That is why, as preachers, Yiko ke we njengabafundisi need to be prophetic kumele sibe bantu so that we can diagnose ukuze sizokhona kuthola why you are not prospering in your life. yini ungaphumelele Because empilweni yakho. sometimes there are reasons for that. Ngoba ngalesi sikhathi So I said on Friday, ngithe ke there ngalesihlanu are people who kunebantu are blessed in the blood, lababusisekile who are engadini yabo, gifted in the blood. labaphiwe engadini And, yabo. and because they are gifted, Ngekuthi ke they baphiwe can dribble you. bangadlala You ngawe. can think Wena this is a ungacabanga prophet of God, ukuthi ngumprofethi but this is waNkulunkulu, not a prophet of kanti God. akusiyo umprofethi This is a waNkulunkulu. prophet of blood. Ngumprofethi ke wengane. Hallelujah. Amen. This one was gifted Lona waphiwa from when they were young. la kusukela nje Let me give you an asesemncane. example. Asenikubhekisele. There is a surname Kunesibongo ke in Limpopo lapha eLimpopo among the Pedi people. kulabantu It's labamaphela called Muhulula. kuthiwa ke muhulula. Right? Amen. Hallelujah. Hallelujah. It could sound wrong if we say it in Swati. Amen. Ngaba Hallelujah. Amen. So the Muhululas, Laba ke I bakamuhulula once met a guy ngake ngahlangana nejaha where we were preaching together somewhere. besishumayela kanye kanye And then he endaweni started praying for people. wabe usuqala uthandazela abantu. People with broken bones. Abantu labaphuka They emathambo began to receive healing. baqale ke bathola ke Immediately. khona khona I'm la. talking about people that had accidents. Khuluma ngebantu Hallelujah. They came to church, bede he sontweni prayed for them, wabathandazela and they were healed. babe And I was sebaphila. like, yo, this man is powerful. Ngamangala ngathi And unemandla. another friend of mine said, Lo munye umngane wami wathi nah, it's not that he's powerful. cha akusiko ukuthi The unemandla. Mukulula family Lo mndeni has wakaMuhulula a gift unesipho of healing broken bones. sekuphilisa He emathambo said, even if you can go to their sangoma, wathi noma ungaya etangomeni tabo hallelujah, to their witch doctors, kuletinyanga tabo they are healing bones. baphilisa nje emathambo. And then I began to understand. Ngabe I to understand. Amen. ngiyacondza ke. Amen. I have seen bones being healed in my ministry. Ngibone ke emathambo But it's aphila not a la bloodline kodwa- thing. kodwa kusintfo It's a lesengathi Holy Spirit thing. yintfo yamoya I don't longcwele. know if you get the difference. Angathi niyawubona Now, when we lokuhluka. talk about the gifts of the Holy Spirit, Mawukhuluma ngetipho tamoya longcwele in verse 7, la kuverse 7 Paul calls them the manifestations of the Holy Spirit. Pawula uthi ke kubonakaliswa kamoya So, longcwele in other words, Ngalamanye these amagama. are more than just gifts. Kungetulu kwetipho I lokhu. explained that a gift is your thing, Ngichazile ngasi sipho intfo but the gift of the Holy Spirit kodwa sipho samoya is longcwele God's thing. yintfo Are you yaNkulunkulu. hearing me? Amen. So, the gifts of the Holy Spirit Sipho samoya are longcwele manifestations kukwembulwa of the kubonakala kubonakala of the Holy Spirit. kwamoya This longcwele is a way yindlela in which the Holy Spirit le moya longcwele manifests himself atibonakalisa in the ngayo church of God. ebandleni In other words, Ngalamanye when we amagama. say God is working in our midst, Masithi uNkulunkulu uyasebenza when we emkhathini say wethu. God is moving in our midst, Masithi uNkulunkulu uyahamba hamba we are emkhathini wethu. referring to the gifts of the Spirit. Sisho ngale sisho letipho Are you hearing me? We Amen. don't just mean that people are crying Akusho ukuthi abantu bayakhala or people are laughing abantu or bayahleka rolling down. noma bayagijima. That is good. Kuhle lokho. But we are talking Kodwa sikhuluma ke about the manifestations of ngalokubonakaliswa the gifts of the Holy Spirit. kwaletipho tamoya So the longcwele. gifts of the Holy Spirit Tipho tamoya are longcwele very important. Timcoka kakhulu. Because they manifest God. Ngoba tibonakalisa Are you Nkulunkulu. hearing what I'm saying? Hallelujah. They manifest three areas Tibonakalisa inhlangothi of the letintsatfu Holy Spirit. tamoya longcwele. Number one, Kwekucala ke they manifest tibonakalisa the presence of the Holy Spirit. bukhona bamoya longcwele. Glory to God. Amen. There are gifts that Kunetipho manifest the presence of the Holy Spirit. letiveta bukhona bamoya There longcwele. are other gifts Kunaletinye that tipho manifest letibonakalisa the ke power of the Holy Spirit. emandla moya That the longcwele. Holy Spirit Kutsi moya longcwele is all powerful. unemandla. Then there are other gifts Kunaletinye that tipho manifest letibonakalisa the knowledge of the Holy Spirit. lolwati lwamoya That the longcwele. Holy Spirit Kutsi moya longcwele is omniscient. yena wati konke. In the name of Jesus. Hallelujah. Egameni likaJesu. Hallelujah. Amen. What are the gifts Yini ke letipho that manifest letibonakalisa the presence of the Holy Spirit? bukhona bamoya Those who are writing down. labo lababhala It phansi. is the gift of prophecy. Kunesipho It is sekuprofetha, the gift of tongues. kunesipho setilimi, And it is a gift futhi ke of kunesipho interpreting tongues. sekuhumusha These three gifts, Letipho they letintsatfu manifest the tibonakalisa presence of the Holy Spirit bukhona bamoya in longcwele the church of God. ebandleni What laNkulunkulu. are the gifts Yini letipho that manifest the letibonakalisa power of the Holy Spirit? emandla moya It longcwele? is the gifts of Kunesipho healings. sekuphilisa, It is the gifts of healings. tipho tekuphilisa. Hallelujah. Amen. Amen. Number two, it Kwesibili is the gift of working miracles. sipho sekwenta And imimangaliso. number three, it Kwesithathu is the gift of faith. sipho sekukholwa. These are the three gifts Ngiletipho letintsatfu that leti manifest the letibonakalisa presence of the Holy, I mean the power of the Holy Spirit. emandla moya We longcwele. call them power gifts. Sitibita kutsi ke tipho temandla. Amen. Amen. Then there are three gifts Kunetipho ke that letintsatfu manifest the letibonakalisa knowledge of the Holy Spirit. lwati lwamoya And longcwele. we call them revelation gifts. Sitibita ke kutsi ke tipho tetambulo. Hallelujah. Amen. Amen. What are those gifts? Yini ke letipho It is leti? the word of knowledge. Livi lekwati, It is the word of wisdom. livi lenhlakanipho, It is the gift of discerning spirits. sipho sekuhlukanisa bomoya. Hallelujah. Amen. Now let's deal with the gifts one by one real quickly. Asebente ke naletipho ngasinye ngasinye. Hallelujah. Amen. Let us start with the gifts of healings. Asicale ke ngaletipho ke tate. Now, the Bible does not say iBhayibheli alisho ke the gift of healing. kutsi sipho It sekuphilisa. says the gift of healings. Lithi ke tipho Why does it say the gift of healings? Yini kutsi lithi tipho tekuphilisa? Hallelujah. Hallelujah. I am teaching, amen. Ngiyafundzisa. Hallelujah. So shake your neighbor. Ngiyafundisa. Ungalali umfundisi makafundisa. Amen. Hallelujah. Ungabi kulo mzalo lolalako makufundisa. Uvuke makushunyayelwa mangiqala nje ngithi "Ah!" bese uyavuka. Amen. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Now, the Bible says these are gifts of healings. iBhayibheli lithi ke leti tipho tekuphilisa. Amen. In other words, Ngalamanye amagama there are many gifts tiningi tipho of healing many sicknesses. tekuphilisa nje tifo letiningi. Are you in the house? Amen. I believe, Bazalwane, Ngiyakholwa ke that bazalwane, every one of you ukuthi wonke umuntu wenu has a gift of healing. unesipho sekuphilisa. There is a certain gift of healing Kunesipho thinte that the Holy Spirit has given you. lemoya longcwele You akunika just need to find out. Udzinga nje wena Amen. uthole. The gift of healings, Lesipho tekuphilisa hallelujah, Amen. they are given to certain individuals. tiniketwa nje bantfu There thinte. are people that Kunebantu are gifted to heal cancer. labaphiwe kuphilisa That's mhlawumbe. why you find that Ngiko kuthola I ukuthi pray for someone with cancer, ngiyamthandazela umuntu lona nothing happens. kube bedele kwenta. But I pray for someone Kodwa ngithandazela umuntu with AIDS lone HIV and they get healed. Aphile. Are you getting this? Niyathola. You find that you pray for someone with TB Khanza ukuthi uthandazela umuntu and they get healed. lona isifuba sengado aphiliswe. Hallelujah. Amen. Glory to God. Hallelujah. And then you pray for someone who is blind Bese uthandazela umuntu ongaboni and nothing happens. kube bedele Then kwenta. someone else comes. Kodwa lomunye ede Are yena you getting this? niyathola. Those are the gifts of healings. Yipho ke leti. One of the gifts of healings lesinye saletipho that God has given us lenkulunkulu asinethe is tona deliverance. ukukhulula nje. Hallelujah. There are people Kunebantu that if he can come here kuthi nangafika nje and la, begin to say, "Out," aqale nje athi demons will phuma, begin to come out. emadimoni atawucala Are you getting this? Ngiyakuthola. Hallelujah. Yes, we are all given authority. Yebo siphiwe sonke But there emagugu are people who specialize kodwa kunebantu nje with labanakhe deliverance. lenkonzo Why? yekukhulula Because certain sicknesses, ngoba lokunye they kugula come through demons. kuchamuka You are not ngemadimoni going to be healed ngeke uphiliswe unless the demon has been cast out. ngaphandle Amen. le demoni Are you licoshwe. hearing what I'm saying? saying. Ngiyakuva lengikushoyo. And I'm going to say this. Oh my God, help me, Jesus. Amen. Ngiyawusho nako, amen. There are other people Kunalabanye that have bantu been given the gift labaphiwe lesipho of mixing medicines. sekuhlanganisa nje emakhathakhathi Not emithi. because of ancestors. Hayi ngekuthi baye basetshenziswa Are you amadlozi. hearing what I'm saying? Amen. Because the Holy Spirit Ngoba moya is ongcwele telling them, if you uyabatshela take this route ukuthi uma uthatha la umgwaco and no. Amen. Oti phansi. Hallelujah. Hallelujah. Context, Ngumalo. Amen. Amen. If you take this leaf, Uma uthatha ke nalicebhe nayo hallelujah. Amen. And you mix it, uhlanganise it's going to heal kutabe these sekuyaphilisa diseases. nati tifo nayo. Okay, let me help you. Asengeniside ke. Hallelujah. Amen. Angisho all of you drink pills here. Nonke ke niyawanatha amaphilisi. All of you drink medicine. Nonke niyawunatha umuthi. Who mixed the medicine? Ngubani lo lohlanganise lo muthi? It's people, angisho. Bantu. But sometimes we reject other medicines. Ngalesinye isikhathi ke leminye imithi siyayala yona. Amen. Amen. Because here is the problem that the enemy has done. Nayo inkinga lento ke ngisathana. In the old days, Emalangeni the lendlulile enemy raised people we call sangomas and witch doctors. Sathane wasiphakamisa abantu lekuthiwa tangoma netinyanga. Amen. The Amen. enemy raised people we call false prophets. Sathane wavusa nje bantu laba And baprofeti they dealt with mixing certain things. babesepenta ke Right. ukuthi bahlanganise tintfo tsite. Hallelujah. Amen. Amen. Bahlanganise tinsiti. Right? Amen. Bathathe lokho bahlanganise. You understand? Hallelujah. And then the enemy made that way anything that is not Western, that is not white, we reject. Wabese Sathane usenta ukuthi yonke into nje lengachamuki kubelungu siyayala. Ah, come on now. Amen. Obazalwane, ngesikhathi kune COVID anizange nithathe umgomo. Manje why nibheka ngokuserious ngazothi ngikhuluma China? Nawuthatha ngisho umgomo. Mara somebody found out ukuthi umgomo umafutha ngayo uyaphola ne? And it's possible ukuthi Jericho lela find out. Amen. Mara uyakusita ngisho. There are things that God has created Kunetintfo uNkulunkulu ladalile that are meant to help you. Latendela ukuthi Like when your chickens are sick, asesithi nje tinkukhu takho what do you do? Wenta njani? You get what I'm saying? Ngiyakuthola ngikusho. Hallelujah. Amen. You get what I'm saying? Hallelujah. The Holy Spirit Moya longcwele can teach you angakufundisa about what to drink ngokuthi unathe ini when you are HIV positive, nangabe une HIV, about what to drink ukuthi unathe when you have cancer. And you get healed. Bese uyaphila. Our problem Inkinga is that if there is no white man ukuthi nakuthi umlungu upon something, etukweni we think it's not from God. Siye sicabanga ukuthi akuchamuke kuNkulunkulu. Come on now. Amen. Come on now. Are you hearing me? Ngiyangizwa. So there are people that have been anointed by the Holy Spirit Kunebantu ke labagcotshwe ngumoya longcwele to mix herbs. Ekutheni bahlanganise nje imithi. Amen. Some of you could be millionaires by now. Labanye benu ngabe senimamillionaires nyalo. Putting herbs together. Nihlanganise nje. Hallelujah. Inkinga yenu bese nentindumba. Yenti pharmacy, yeah. Bantu bangatobaleka baqoshwa ngale nto yakho. Amen. Are you hearing what I'm saying? Amen. Mixing those herbs. So those are gifts of healings. Let me move quickly. Amen. Hallelujah. Then we have got the gift of working miracles. Bese ke sibanele sisipho sekwenta There are imali. people that have been gifted by God Kunebantu abaphiwe to uNkulunkulu deal with impossible situations. ukuthi basebenze nje timo They can pray for a blind person to see. Thandazela umntu They can pray for someone without legs, Angathandazela umlote and the legs can come out. Bese letinyawo Yes, bazalwane, no, yeah, bazalwane, nani sengabona izinto bazalwane la ngaphandle. Hallelujah. I know people, bazalwane, Ngiyabati ke bantu that can pray for you when you don't have a tooth, labangakuthandazela wena uma utetinyo and the tooth will come out lelitinyo bese liyaphuma liyahluka in front of everyone. Embi kwawo wonke umuntu. Niyakhumbula sasakhula kuthiwa masalamusi, niyakhumbula? Hallelujah. Ehe, bakhona. Gifts of the Holy Spirit. Tipho tamoya longcwele. Hallelujah. Amen. I know people Ngiyabati who can draw a line here labangadweba layini and say no one will pass. Bathi kude lo tawena. And uzama ubathe. Amen. Hallelujah. Hallelujah. I know people like that. Ngiyabati ke bantu abanjalo. I know people like Chisale Ngiyabati bantu abafana nami nemfundisi who can say labangathi ke everybody sleep. Wonke umuntu akalali. Noma bengithi ngicina ngala nakamdlovu uzobona nje. Amen. Thola abantu bakhona. Athi everybody welcome. I know people like that. Ngiyabati ke abantu abanjalo. Makathi hey, there are people who are visited by demons in their dreams. Kune athi kunebantu abavakashela amadimoni They eat things in their dreams. Badla tintfo tsite So I'm emaphusheni. gonna pray and Ngitawuthandaza you're gonna sleep. eh nitawulala And they begin to sleep. bese bayacala bayalala. I have seen it with my own eyes. Ngibone lokho ngemehlo ami. I know people like that. Ngiyabati abantu That is a gift of working miracles. Sipho ke lesi sekusebenza imangaliso. It's not a miracle, mntanasekhaya, Siyo umangaliso. if you are not amazed. Nangabe kuthi awumangali wena. Are you hearing me? Amen. It's only a miracle. Ungumangaliso. Ah, bazalwane, bazalwane, let's help each other. Amen. Eh, uNkulunkulu wethu akasimkhulu bazalwane. Akatendi timanga. Manje why makasekatenda mbamba bese sithi hawu akasuye kana mfana into ngibani? Uyazi inkinga yethu bazalwane sikholwa kakhulu uSathane kunaNkulunkulu. Uyakhumbula lezo zayikhathi zakudala amantombazana lawa bekathona bekama devil worship. Uthola athi mina bazalwane bengiphuma ngembobo yesikhiya nimkholo nani ne? Come on. Mina bengiphuma ngembobo yesikhiya ngihambe ngiyondiza embhedzeni nomfundisi. Ne? Nani nimkholwe ahema. You understand? Abantu bakholwa Sathane masinyane. But nangakutshela manje lapha eLesotho I was walking on water ngixoxele. Ngathi umfundisi, "Mfundisi." Nangathi nje ngifike lapha emtilane ngahamba etikwemati. Tingwenya thamba ngephasi kwami. Ningathi yabona unemanga lo yababe lo. That is why singasanixoxeli izinto ne? Ngiyabazi labafundisi bebaxoxa ngemangaliso bazalwane bekuhlala kuthiwa ha unamanga ke lo. You understand? That is why sikholwa thina size sikubone sibonga uNkulunkulu ngamakhamera. Masenta timanga sesifana nokuthi ikhamera izizume ini ngingazi ni siyanikhohlisa. You understand? Kuze kubonakale mbamba ukuthi isimanga siyenteka. Ngoba abazalwane labantu bakholwa Jesu lo wafa wavuka abakholelwe etimangalisweni. Nanganitshela nje amen. Ngithi lana kunemuntu lowathandaza litafula lajika laba inkomo ngathi ha. Eyeva. Bazalwane nikholwa muphi kaNkulunkulu? Okwangiphikisa lo munye ngithi mina ungathandazela umuntu oqeda kushayiswa imoto lohliphikile. Umthandazela ahlangane wathi ngeke. Wathi ngeke, wathi yabona ke umthandazo khona la uphelelwa khona. Ngathi wi. Ingakho mase nihluleka netinyangeni ne? Because you don't understand ukuthi lamandla lesinawo makhulu kangakanani. Hello. Amen. Hello. Amen. Gifts of miracles. We need to have those people in the church. Labenta timanga laba bazalwane. Kukangakhi si attend imingcwabo? Baphi labafundisi nabazalwane labavusa abantu labafile? Okay, athi nginibuze ngivile sisi ukuthi kahle kahle ngathi ungumthokwana usimthobana. Hayi yazi bazalwane yasidukisa. But ithi nginibuze bantwana basekhaya, ne? Sisimthokwana. Ithi nginibuze. Manifunze la eBhayibhelini kuthiwa abazalwane ne bathandazela umuntu. La eBhayibhelini. Hayi kulenye incwadi ne? Yeah, kuthiwe wathandazela umuntu njengaPetro kuthiwe isithunzi sakhe sasindlula kwabagulayo kusukume tishosha ngesithunzi. Kuthiwe bathandazela umuntu ubekaqhwale over 40 years atiwe endzaweni. Bathi ngegama laJesu sukuma, wasukuma mbamba. I'm sure niyakholwa ne ngalokuthi kusencwadini lengcwele. Why ningakholwa manje makushiwo ngimi isikhathi esiphila kiso? Yini ufile uNkulunkulu bazalwane? So ufile yini? Undlulile emhlabeni samngcwaba. Manje iphi inkinga? Hey bazalwane, yini ningafuni ukumkholwa uNkulunkulu? Abantu abazama yazi ngiyakhumbula I think it was Apostle Bekithwala lo wake waqalekisa litulu. Wakhuluma publicly. Athi ufuna kujaja lento yamasiko ne? Wathi kuyoba nesomiso washaya yewa lo muntu washaya wamemethela somiso sashaya somiso saya ko Mozambique sashaya sawungena ko South Africa ngapha kompumalanga. Wathi until ngizokusho mina. Ngiyakhumbula nje afakaza kanye ilanga sikhona wafakaza ngalento yasathana ukuthi usmart njani. Walela kukhuluma lento litulu lana mara lana 15 seconds. Lathi nje zwa laphinde lathula. Sathana bekaphikisa lento layisho. Lathula litulu ne? Bheka I think it was ngo 2016. Lathula litulu lathula kwathula kwaba nesomiso babathe bamemezela memezela umprofeti wangalesikhathi. Akhuluma umuntu le kubo Elijah mina. Angikhulumi ngestory, niya-understand bazalwane? Umbuto lenginawo bazalwana, come on bazalwane, come on, don't zone out, don't zone out ngoba ngikhuluma ngetinto letinkulu. Umbuto lenginawo na ngokuthi umntwana khona angashona right now. Ne, ncasini mama. Amen. Nangashona umntwana akho bathe, "Hey, hey, tema what ne? Oh, Nkululeko vuka." Ne? Thule Nkululeko ne? Umbuto ngokuthi na ungakholelwa kuma miracles shothi vele sekuphelile ne? Ngululu uthathile ngululu njanjanyana. Kanti kube abazalwane bebastili bebasakholelwa kuma miracles besingakubona uvela naye lana uthi I believe. Shonile kodwa I believe uzovuka. Umfundisi ongakholwa kuma miracles aphuma abaleke ne? We need miracle workers bazalwane. Labanye benu nihleli lapha ningilalele ne? Hallelujah. Nihleli lana ningilalele but you need miracles. I remember this other man of God eHammanskraal athandazela lomnye sisi bekangana mazinyo la ne wamthandazela nami phela ngiskeptical akusinotho bazalwane nami nginawo lokuthi hey Wathi makamthandazela ngasonzela masinyane. Amen. Ngafuna kwathi ngifuna ukuthi makuthiwa mbhekene nami ngihlole lo mlomo. Hallelujah. Akazange athathe umthandazo omkhulu nje wathi Father if I'm your prophet. Eh bazalwane. Tintfo tiyenteka la ngaphandle. I remember one guy ngangi-attendile nayo ke lenhlanhla ke mina bazalwane. Hallelujah futhi ngicela angikuthandi lokho la kwenda mara kwakwenda. Ngakho ngifakaza ngakho. One guy wafika wathi niyathi ukuthi uNkulunkulu angakwenta ube crippled aphinda kulula. Ngathi mina nango. Nango. Ma miracles wafike wathi manje wakhomba phela authority. Wakhomba ifinyana wathi crippled. Bathe balula izandla kwaba kanje. Wathi niyabo God can do this. Wathi luleka. Ngathi ye ngenhlitiyo ngoba nami ngiskeptical. Ngenhlitiyo abantu abangahlala bangaluleki because yabuyoboshwa na. Mara because umuntu une gift of miracles ne. Hallelujah. Wathi mabathi abaluleke bavele baluleka ngathi ye mama. Hallelujah. Bakhona labantu. Lento lena bazana ayiphelanga ngabo Renard Bonke. Ayiphelanga ngabo babo uNgidi, Richard Ngidi nabo Bhengu. Ayiphelelanga lapho bantwana basekhaya. Lento isesekhona. Mana niyangizwa bazalwane? Isese labantu bama miracles. But because asiwaboni, mana niyangizwa bazalwane? Hallelujah. That is why makafakaza Pastor Buyiswa lana athi hayi mfundisi uthazele last week bengiphukile ne. Kumele ngiyonza operation mara nje isandla sami sesilulekile. Kuba naloko ukuthi noma umbonile ababe nimbonile ukuthi bekaphukile ibe ngaloko ukuthi nimbonile afake letinto takhona. Mara kuba naloko ukuthi akusukuthi kudlalwa ngathi. You understand le? Niyayibamba lento ngishoyo? Ma makuthiwa mfundisi bani bani uvusa umuntu ofile, what's the first thought that comes to your mind? Siyakhohliswa ke la ne? That's the first thought that comes to your mind. Le ngqondo seyonakala ayisakholelwa etimangalisweni ngoba letipho setiscarce bazalwane. Athi sabonakala mara lesipho sokwenta timanga sikhona. Sikhona mbamba. And sitotibona letintfo latapha. Oh hallelujah. Bese the next gift kuyanquma lo mgijima masinyane. The next gift is the gift of faith. Sipho ke sekukholwa. The gift of faith Lesipho sekukholwa is the ability ngulamakholwa to believe God ekutheni ukholwe for something that is totally impossible. Ngentfo nje lengeke seyenteke nje. You understand? Amen. Yeah, that's the ability. Yeah, ngilelikhona. It is impossible bazalwane. Yintfo lengeke seyenteke. For me to point at Make Mdlovu Futhi mina ngakhomba make and Mdlovu say fly. ngithi ndiza. That's not possible, ne? Yintfo lengeke seyenteke. But a person with the gift of faith Kodwa umuntu lonesipho can sekukholwa point at you angakukhomba and wena say fly with your chair. athi ndiza nalesitulo sakho. Watibona ukuthi hey mama. That's a gift of faith. Leso ke sipho sekukholwa. Ayilapha ngiyonibhora ngoba ngikhuluma ngezinto lezi kude. Wena uhlushwa irent mina ngikhuluma ngetimangaliso. Hallelujah. Let me explain something bazalwane. Asengichazele ukuthi A child of God umntwana kaNkulunkulu is an alien, uyi-alien is a foreigner. Umuntu ke wangephandle nje. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ungumhambi. Ungumhambi. Bathi Amen. mabakhuluma kuthiwa siyizihambi kuphi lamhla? Be asisibo bala. So a child of God, Umntwana kaNkulunkulu. it does not belong to this world. Ungumhamba ngasiwa lo mhlaba. Are you hearing what I'm saying? Amen. So thina as the children of God, Thina njengabantu our lives timpilo tethu are lives of miracles. titimphilo temimangaliso. Okay. Ngivuleleni bazalwane. Ngivuleleni Mark chapter 16. Amen. Mark chapter 16. Let me show you Asenginikhombise the life of a child of God. lempilo yemntwana kaNkulunkulu. Amen. Mark 16. Marko 16. Because manje I don't just have to teach you about gifts. Sathi ngeke nje ngifundise ngaleti. Hallelujah. Amen. Bazalwane, le microphone yenu ayihlale emntwini munye lofundzako. Ingasuki, amen. Khona ningazowenza le kwendaba right now. Mark 16, Marko 16. Read. Read verse. Ngiliphi leli verse encwadi? Hallelujah, verse 17 to 18. Read slowly. Ne ufunze slowly, ngifuna bayibambe lento bazalwane, ngoba ngiyababona ukuthi bazalwane bathi, "Hawu mfundisi, kanti mfundisi uthini?" Funda verse 16, verse 7, 16 and 17. Verse 17, I mean, and 18. Labakholwako bayawuba nanati tibonakaliso. Labakholwako bayuba nanathi tibonakaliso or timangaliso. Bayawukhipha emadimoni. Bayawukhipha ini? Emadimoni. Hayi lento yokukhipha lidimoni ilanga lonke bazalwane, ne? Ngisho ukuthi bawukhuluma nge-authority, bathi phuma, vele lihambe lidimoni. Number 2. Bakhulume ngetilimi letinsha. Lana bazalwane khulunywa ngashandara basitha. Ngicela siyilungise, mntana sekhaya. Hello. Lana kukhulunywa ngokuthi ngithi ngingasuye umSuthu, ne? Ngingazange sengingisifunze siSuthu. Ngifike lana ngingumlungu, ngithi le kae, ne? Abathi, "Hawu, a re teng, le kae? Hawu, a re teng." You understand? Hayi, a re yeng lentswini la Modimo, ne? Bamangala beSuthu. Ngithi ngasiSwati. Ngifike lana ngithi sanibona, fike ngumlungu nje, ngithi ebonile, bathi awunamanga wafunza. Uze wathi naye ebonile. Hallelujah. Thola khuthi umlungu lapha abuye eAmerica, afika kokuqala athi nathi tsanzana. Ukhulunywa ngalento leyo. Ngikhuluma yabona iBhayibheli bazalwane. Let me tell you something, bazalwane. Ngibukeni ngoba abanye benu nibhizi niyanjimbile kanje, ngiyabona ukuthi ngathi aniseva kahle. Ngivele ngifuna ni understand. Ne? LiBhayibheli alikho realistic. Nayeva lento ngisho? LiBhayibheli alikho njani? Alikho realistic. Ngabe ngulo muntu nalo realistic. Yazi abantu laba realistic laba nabanjani? Laba laba budgetayo, ne? You understand? Njengoba bengikhuluma mina ngithi before this month is over sizobe sifulelile, ne? That is not really stick ngoba sinamali. You understand? And worse ngithi hayi, relaxana, ngikhuluma nani mina, ngiyanibikela. You understand? Angifuni imali yenu. That is even more unrealistic. You understand? You understand? So kuba ngathi ngumlingo. So liBhayibheli ligcwele imilingo bazalwane. Nangangikholwa bazalwane. IBhayibheli lithi Samson wabulala emasotsha lang 1000 ngemhlathi wembongolo. Ngicela ukuthi uyidlale le filmini lakho. Yeah, ngicela sibe realistic kancane, ne? Samson wabulala emasotsha amangaki? Wawashaya umbuto ukuthi bayangathini wena? Yes, ungamshaya maybe 5, ne? 1000 betha bonke. That man was Superman loyo bazalwa. Inkinga yenu ukuthi realistic kakhulu. Hello. Hello. Ah, or nisafuna letinye stories taseBhayibhelini. Hallelujah. Kuthiwa lenye indvodza athi ngiBenaya, sihlobo saDavide, ne? Wabulala. You understand? Kuthiwa wabulala ama-Egyptians la ngu-300 ayi-1. Na Davide wabulala amaFilisti acethe bulala Goliath. Wabulala la ngu-300 ayi. What about Elisha, kushona umntwana? Wafika wabiza umqabuqabuza, ne? Abiza enzani, waze wavuka umntwana. LiBhayibheli alikho realistic bazalwane. Alikho, alizange libabesekele libe realistic. LiBhayibheli is not for people laba real. Labantu laba labenta tintfo ukuthi hayi manje mkhuhlane, ithi kancane mntana sekhaya, uthi lipilisi, ne? Alisibo labantu laba. LiBhayibheli is not realistic. So fundza ke sisi. So lana khulunywa ngama languages, ne? Ngokuthi umzalwane losinzisiwe kumele akwati kukhuluma amalimi. Maswati lamahle. Ngibukeni Maswati latsandzeka. Kanti why nithithoba kangaka? Ningangibuke emehlweni ngishumayela. Amen. Ngibukeni. Amen. Hallelujah. Zisibthwale ke mshiye kashane. Listen to me. Ukhuluma ngakho emalini? Nami phakathi. Sakhuluma ngamalimi lo wafundzile ne? Sikhuluma ngamalimi lofundziswa wona nguMoya Ngcwele because that's the scripture. But qhubeka. Amen. Ngeke behlelwe lutfo nababamba tinyoka. Ah, kusho mina bazalwane. Kusho mina yini? So according to iBhayibheli umzalwane uyakhona ukuthi aluke inyoka bazalwane. According to umbhalo. Namhlanje bazalwane abantu babuye la. So Ngathi umprofeti bekasoneza kahle. Hayi bazalwane, angisho lana akusho mina bazalwane. Hallelujah. Lana kusho umbhalo. You understand? So according to the scripture. Amen. According to the scripture make shongwe. Umzalwane uyalunywa ininyoka according to lombhalo. Why bazalwane niba serious kangaka? Sizethu angizange ngikubone ukuthi wena ziyangena or uyaziphikisa. Amen. Hallelujah. Ubhacenga nangi sister so angikuboni kahle. According to the scriptures. Aliphinze abakeva kahle. Ukufundele phezulu. Nguwe lo wenza ngokuthi bangeva kahle. Ngeke behlele lutfo nababamba tinyoka. Mama. Imamba ngci. Nina niyalithanda iBhayibheli ethi likhuluma izinto ne lengathi ziyaphatheka ne mara masikhulunywa kanjena kusavakala. Ithi nginicocele before sichubeke. Ngoba sogcina la kuma miracles ngeke ngisakhona kuchubeka ngaya ko word of knowledge senizochuleka. Sengizogcina nethi khona la. Ngithi nginicocele kunalenye indvodza eBhayibhelini bathi ngiPhilip. Niyamkhumbula? Hallelujah. Awusitshele Nxumalo kwendakalani ngaPhilip. Ngesikhathi aya ku kumSamaria. What happened? Wathi makacedzile apostle wasuka kulenye indzawo waphindze wabonakala sakulenye indzawo. Akayibeki kahle lithi iBhayibheli sesimthokwane. Wamthatha ngibukeni ngingaphe ukuthi ibukise amaBhayibheli. Hallelujah. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wamthatha. Amen. Wa kwathi basaqoqa nje. Asathi hey manje siyaba ukuthi usindisiwe wavela wathi inyame. Wayovela kwenye indzawo kusho iBhayibheli. Hallelujah. Zenzo chapter 8. Hallelujah. Hello. Kuthiwa lenye indvodza ku Old Testament yeta ku Elijah. Athi Elijah inkosi yakubita inkosi Ahab ne? Bathi Obadiah le ndoda. Lathi Obadiah inkosi yakubita inkosi Ahab umprofeti kaNkuluNkulu. Wathi hayi ngizohamba nawe yathi eh ngiyaqela. Wena unemkhuba wokunyama lala uyo appear kwenye indzawo. Wena mprofeti kaNkuluNkulu unako lokuthi sisicoca nje uthi nyame. Hayi ngiyalifuna leli ziko. Ngiyalifuna nje ngoba abanye benu wathi ngiyayidinga lento. Niyangidinga nje into othuka lithi kufike i-rapture kanti akusiyo ne. Ngithi ngishumayela nje ngivele ngithi ngiyamala liyani. Ngiyovela kamanzini. Amen. Ngicela ke siyigijimise siyilethe to our time. Kunendoda abathi ngiJohn G Lake. John G Lake ngilona bekabhala tinkondlo atibhale ngetilimi atihumushe ngetilimi tinkondlo khona tibhaliwe namanje. John G Lake bekakhona make futhi bekakhona ukuthi anyamalale eJoburg ayovela eWales esibhedlela athandazela umuntu without indiza ne aphinde anyamalale abuye eJoburg. Yabona masizisho mase siletha ku 20th century ne umuntu akaseva kahle uyivale kuElijah uyivale kuPhilip mara mase sithi kunemfundisi wanyalo lonyama lo hayi baloya la futhi banamanga ngiyabadi Bofunze kuphi sisi bokuphi nangashikisha iBhayibheli bokuphi sesiyayivala le nkonzo avele ngizoyivala la bazalwane ngiyabona ukuthi abantu nangaqhubeka la ngiyoshumayela titulo titodwa abazalwane bathi umfundisi ukhuluma umbhedo lo mnyaka zange ngiwubone noma ngimfundele amavesi mara ayingeni kahle Nome nabanatha lokubulala nabo. Mama Master 900 Bayakubeka tandla kulabagulayo. Kanti wena songenwe yini noma labanatha lokubulala nabo Sikani ujampela lento lemnanzi. Amen. Fundza lapha. Noma nabanatha silalele. Awukaqedi. Noma nabanatha lokubulala nawo. Yabona ke Swati. Hallelujah. Amen. Lana lo mbhalo uthi nabanatha lokubulalanako angeke bene njani? Kubabulale. Niyangizwa bazalwane? Asithi ke cela kuyilungisa mntwana wasekhaya ngoba lana sinabantwana ne? Asithi hamba obamba inyoka mabomu. Asikhulumi ngalokho. Asithi hamba nathi na Master 900 ngama bomu. Lana kukhulunywa ngokuthi sinebantu sisimthokwane lababi lemsebentini lotho okugayela libhodlela. Akufakele ekudleni. Wena ungadi ne? Wena udle nje aba solugadzile ukuthi udokhwehlela ingadi ne? Wena uthi kumnanzi lokuthi uzukhotha. Bathi hayi madoda. Lo muntu athuke. Lento iseBhayibhelini bazalwane. Angithi bazalwane Pawula walunywa libululu. Libululu kule nyoka le viper le nyoka lena ayilumi nje phela iyadla ne. Yafike yamthi ngci the most poisonous snake in the world. Yamluma kwathiwa labantu bathi ngumthakathi or isigebengu. That is why uNkulunkulu angavumanga ukuthi aphile ne. Babona soluyaphila phela 2 hours. Wavele wanyakathisa nje wayifaka emlilweni. Babona soluyaphila bajika bona bathi hayi uNkulunkulu lo. Kusimuntu. Akusimuntu. Ushayiswe itruck mntana sekhaya. Ngisho itruck ka truck mina. Uphume uthi kwahliphe kathi nwele tami nje kuphela ne? Phumula umsetinwele takho bathi uyaloya. Miracles and siyadinga ukuthi sikhulume ngato timanga ngalokuthi yabona njengamanje nje ngiyakhuluma ngetimanga sabanye benu niva for the first time lento ayihlali kahle ukuthi kuneti ma hallelujah. Ngiyakhumbula nje there is a woman lena bheke ekhaya eBhokonoto la ngibuya khona. There is a woman seke samthandazela beka HIV positive aku last number makhona ne hamba nge wheelchair aququbuke like lobuso bakhe bujike uzothi silwane kumdlile lokho ma TB nani nani, you understand? Fika samthandazela, I prayed for her. Namhlanje wa kodwa inyoka manthi yenzani yawabuda ne for 4 days kwavela skin lesisha ngathi ngumntwana. Emva kwalokho ba healed wasukuma wheelchair bamkhipha even naku grant ngoba labantu bahola grant bamkhipha naku grant ngalothi abantu abamsabi uNkulunkulu nje lasidakwa lesinye ne. But into la value yenza uvamise ukukhuluma se ebhasini athi mina umfundisi wami Abraham ne umfundisi wami ke lo udakiwe wangithandazela nginegciwane ngaphola. You understand? You understand? Mara let me show you something. Ngalokuthi bantu abakholwa etimangalisweni kuba ngathi story. Even noma bamathi ukuthi lona vele siyamathi babaze bamqhuba nge-wheelchair sekagula. There is another woman. We're going to pray. There is another woman. Hallelujah. Amen. Amen. So washona lo make. Granted. Amen. But ngabe washona earlier than lesikhathi lo nyaka lashona ngawo. Kuna lo mnyaka lento yenu bazalwane lokuthi uthi mfundisi kubuhlungu la. Mfundisi futhi ninamanga abazalwane. Umzalwane abangi loya kanti une 8. Hayi mfundisi buthakathi. Yeah, ungithandazise manga ngumfundisi. Wangithandazisa amanga ke lo mfundisi lo mama lo HIV positive. Wangangitshela angazi ukuthi ingqoko awuyitshele noma la doctor uyamtshela athi ngiyagala ne. Ngamthandazela washo wa bengibuya bengisebenza Eastern Cape. Mangifika ngicela ukufika nje ngahlala lo mnye make wangitshela ukuthi critical inkinga lo make. Lo make akasaphefumuli akasenzi lutho akasanyakaza embhedeni so lokukhoma aba nasesibhedlela bam discharge. But it's enough. Ngathatha my younger brother Mancoba lo long lama ngathatha lo mnye umfana bengibakhulisa enkosini ngathi asambeni siyothandaza. We prayed for 1 hour. We prayed and the prayer beyithini bekungumahubo 110 lothi angeke afe kodwa utophile. Samemedela, you are not going to die, you will live. Now funny story, sathandaza emva kwaloko saphuma wavuka lo make, thank God ne wavuka waphola waphila vele some years emva kwaloko kwashona. Amen. But uthi makasho yena lo make uthi makavuka wabuta wathi uphi umfundisi, bathi wathi ngani ukuthi umfundisi beka la, wathi bangijikisile bathi umfundisi uyakubida angathi bekasho ukuthini, bathi umfundisi is calling you buyele emuva. Uthi emva lokho ngavula amehlo, athi mangivula amehlo angimboni umfundisi mara mina ngitshelwe ukuthi umfundisi uyakubida buyele emuva. Silibandla abazalwane simele siphile ngeti mangaliso. Ungafi ubulawe isifuba mntana sekhaya, likhona libandla laNkulunkulu. Labanye benu aningikholwa mangikhuluma so uNkulunkulu unika ama gifts la ingozi kabi. Ungenta timanga kumangalise kabi. You understand into ngishoyo? You understand into ngishoyo? Hallelujah. uNkulunkulu wethu, bazalwane, ngifuna ukuthi ni understand le ngisho. uNkulunkulu wethu wadala lizulu nomhlaba. And siyathanda ukusho njalo, ne? Hayi, wadala lizulu nomhlaba uNkulunkulu. Jesu wavuka kulabafile. Mara mazi when it comes to proving ukuthi wavuka mbamba. Awu, amen. Ugcina nini nakuva ukuthi umfundisi umisa umnqwabo? Kuthi kunemfundisi lomisa umnqwabo sekuphele 7 days. Niyathi ke nina, ne? Sekulate kangaka wawumisa lo mngcwabo, wathi siyamvusa lo muntu. Ugcina nini kuva lo? Aphe amandla, bazalwane. What happened to the power? That is why kumele sifundzisane ngale tiphiwo, sibuyele siceceshane ngato, ne? Because it will change your story. Ebazalwane, uNkulunkulu wethu usakhona ukuthi aphilise lihlanya lelibutha emaphepha. Umbeke sandla sanguluka. Aw, amen. I don't know, because ngifuna ukuthi manje sithandaze. I don't know ukuthi nganiconvince kanjani. Buya, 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 mfana, uzodlala. I don't know ukuthi nganiconvince kanjani ukokuthi uNkulunkulu wethu uyadenda timali. I believe in the God of miracles. And uNkulunkulu akatendi nje timanga kuphela, utenta ngawe, ufuna kutenta ngawe. He wants to use you. Wena unezinto ukulayifakela phakathi kwakho lokho ukuthi abantu ungamangaza umhlaba wena. Just ngokuvumela moya loyingqwele. Hallelujah. Amen. Ngiyazi ukuthi kangangixoxela most of these stories, ayi, uyogcina sekumangaza. Amen. But there is this woman of God, bathi ngu Amy McPherson, washona mara usetincwadzini. Yabona, ngoba setincwadzini zokuyingodi, ne? This woman of God wakhala umntwana wakhe. Abantwana bayikhala into lengekho, ne? Wakhala wathi, "Mommy, I want a cloud. Ngicela lifu, mami," ne? But because mommy is a woman of faith, akazange athi akunalo lifu, mntwana mina ngiyolithatha. Wakhipha libhodlela, wathi, "In the name of our Lord." Ngitshela iqiniso, wathandaza, kwangena inkungu lapho endleleni, wavala, wathi, "Nali lifu, mntwana." Smallanyana miracles, but believes in miracles. And amane ngakholwa ama miracles, ngiyonithandazela mina zethu nithole imoto, ne? Ngayelanga uthi uthi kayi kayi usemgwaqweni between iClesdorp, ne, or between le ko Bloemfontein lena, between yona ne-Eastern Cape, la kulesiganga khona, imoto ivele ime, kanti ubokhohlwe kufaka ipetrol. Yeah, utongikhumbula. Akakholwa ama miracles, uyongikhumbula, asho njalo ingoma, yongikhumbula maphela amanzi. La uyoqala khona the "Father, I believe in miracles." Sekunesidingo sokuthi petrol akangene, otherwise uyohlaselwa tigebengu umile ebumnyameni. Sekumele uthandaze manje. One man of God wakwachaza, wathi beka approach i toll gate, makathi uthi clerks akanamali, angazi imali kwenzakaleni. Uthi ngayisondela le toll gate sengithandaza ngamathanzi, shakara baba, bathi, "Nkosi, angathi kuyoyenzakalani, mhlawumbe ngiyohlangana nemzalwane lokatiko," ne? Uthi ma angithi ku toll gate kuba malayini njengala ku N4. Uthi ma ngithi ngithi ngibona R50 uhleli nekukhona la. Uthi ngavula umnyango, ngathatha R50. Miracles happen. Ngifuna kuyisho lento lena, abazalwane, ingene, ngoba ngangayisho, hawo bantwana basekhaya, hawo bantwana basekhaya, labanye benu bayoqosha emsebentini, ne? Uthi kuphelile. That is why uthola ngase ukukhuluma ngayo mntana, mara niyamkhumbula makafakazi, uyatikhumbula amafakazi, ngisho kuthatha phelele ngomsebenzi. Ngangiva nasephinjeni lakhe ukuthi akasimnanzi nje, you understand? But thina we believe in miracles. Hallelujah. Fakaze nabo bobaba uMdlovu noma ngekho nje, hey, Trump, Trump, ne? Hallelujah. Ngathi mara let me just show them ukuthi our God works here. Hallelujah. Makasho baba uMdlovu, hayi, Trump usinjanjani la. I just told him when are you going back to work? We prayed. I said, "Let's pray for you." We prayed. Trump or not Trump, they went back to work because we believe in miracles. That is why abanye benu manicela imithandazo niyasaba nalokusho ukuthi, "Mfundisi, mina ngifuna khola 50,000." Ubheka lemfundo yakho, ne? Uthi hayi mina ngeke. Mina 50,000 ngenyanga kanti nangabe wanikwa kukholwa utakimi ne project. Uthi mfundisi mina I want to i-income ye 50,000 ngenyanga I'm trusting God. Asibambe sime ngenyanga. Isifundo sami angisakhonana nokusicetha bazalwane. Ngalokho sibreak lapha ama miracles. Ngithe ngithi miracle number 1 kwavele kwa break. Avele kwabonakala ukuthi hawu. Awu hallelujah. Our God bantwana basekhaya is a God of miracles. Is a God of miracles. So kunabantu labaphiwe kwenta ti Hallelujah. Khona labaphiwe kwenta timanga. That is why masini invite sithi ngibani lofuna simanga kumele ukuthi masinyane nawudzinga simanga uvela uphakame. Niyangizwa bazalwane? Ukuthi I need a miracle. Niyangizwa bazalwane? Hallelujah. Our God is a supernatural God. Angaconza ukunibambela ngicela ukungitshela nabufakazi nabo bese sithandazela phezu kwabo ne. Ngalokuthi sike siprofete bantwana nje ngikhumbula prophet engangasinika nayo ya Victoria. I think also umprophet ufense ne. Naye ufike prophet Miyekethu ufike wangena ne. Ngike nga prophet ananya Victoria ukuthi Victoria bazalwane she will be very rich. Amen. Hayi ngoba kanjani njanyana I've already seen it in the spirit. We prophesied abantu cishe abantwana abaningi sesibaprofetile naba boTemba ne. Awuwave isandla Dr. Temba. Dr. lo. Bese niyadlala ke bantu bami. But I want to show you something. So there was a child lolingana nanangu. Ngisahlale Eastern Cape. Bake bangibiza ukuthi ngiyothandaza kulelo khaya. Leli khaya kusemakhaya nje. Ngesi Eastern Cape bathi kuseyilalini, ne? Hayi safika ke sathandaza. Ngamakhaya amakhaya e-Eastern Cape kufana neSwaziland cishe kulenye indlu lapha lenye indlu lapha yabona akufani nabo Pitori nabo you understand. So ke teta ke letindlu beta ke sathandaza endaweni eyi-one. So there was a child omncane olingana nalona. uNkulunkulu wangibonisa abanemali eningi. So mina ngiyeke ngikhulume mangibona ne. So ngiyamprofetha lo mntwana ngithi ngimtshela lo mkubona kwa ngithi wena utoba nemali eningi kakhulu makwakho uyoyekela kusebenza ngenxa yakho. This prophet just sounds out nje mfundisi lona so manje uyakhuluma ne. Ngoba nje simane siya declare siyandlula. Hayi kakhulu. Following week afone lo sisi. Fonela a guy bengihlala kakhe. Lo bekangilethe ngemoto ukuthi ngiyothandaza lapho. Amtshele athi uphi lo mfundisi wa lePitori ne? Wathi phela uthandaze sey namhlanje ne? Following day angisasikhumbuli nestory sakho nabangichazela but apparently lo mntwana he received from the government a lot of money, like a lot. I don't know ukuthi bekuma hundreds of thousands, it was millions, angisakhumbuli mara abantu abanikele phela ngizange ngithole na cent. Amen. But wa receive a lot of money. Athi njengoba ngikhuluma so uthi lo sisi I have quit umsebenzi, I'm looking for ways ukuthi sicale ibhizinisi and maintain.